أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المصنف: الباب الخامس في الطاعة الباطنة. Bab yang kelima pada menyataakan segala amal dan taat yang batin, yakni ibadah-ibadah yang ada di dalam hati. Jadi hati ini sesuatu yang sangat amat canggih yang dijadikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala sebagai sesuatu yang luar biasa di batang tubuh manusia. Hati sudah memiliki kecanggihan yang luar biasa sebelum alat-alat kecanggihan muncul. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam punya hati. Beliau bisa melihat kejadian-kejadian yang silam. Bahkan kejadian yang beliau hadapi di zamannya beliau, bahkan kejadian yang akan datang terjadi. Banyak hadis-hadis Nabi yang menyatakan akan datang masanya atas umatku begini, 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 begini. Semua adalah kecanggihan hatinya Sayyiduna wa Habibuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi hati ini apabila semakin barasih, maka semakin canggih. Semakin mencelang, semakin antik. Bahkan sebab kesucian hati yang dimiliki oleh Sayyiduna wa Habibuna Muhammad, beliau melihat langsung langit pertama. Beliau diizini melihat langit kedua sampai ke langit ketujuh. Bukan kira-kira lagi, tapi fakta yang dilihat beliau. Beliau telah memasuki yang namanya surga. Hah? Semua yang ada di alam semesta ini, apapun permasalahannya, Rasulullah diberitahu. Kenapa? Karena hati beliau suci dan bersih. Beliau dekat dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian disambung oleh pengikut-pengikutnya Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hingga Nabi pun pernah bersabda, "Ittaqu firasatal mu'min, fa innahu yanzuru binurillah." Kalian hati-hati dengan pandangan nurnya orang wali, karena dia memandang bukan dengan mata, tapi dengan ketajaman hati yang suci dan bersih. Dulu Habib Saleh Tanggul, di Tanggul itu ada orang baelang minta supaya didoakan dapat rezeki nang banyak, sugih. Ujar sidin, "Hakunlah ikam kudoakan sugih tapi duitnya haram?" Ujar nang datang, "Kada hakun, Bib ai, anti ulun sugih lawan duit nang haram. Itu di sela kupiah nyawa apa? Di sela kupiah nyawa tu apa? Ada nomor buntut. Matakah yang melihat? Kada. Kenapa sidin tahu di sela kupiah ada nomor buntut?" Inilah kesucian, kebersihan hati Habib Saleh Tanggul hingga kecanggihannya muncul. Kawa melihat banda nang di sela kupiah. Iya kah? Syekh Saman Al-Madani gurunya Datu Kalampayan. Saat orang datang ke rumah beliau, berkunjung dan bersilaturahmi, meminta amalan, "Ya Syekh Saman, ulun minta amalan, di kampung ulun ada tacut nang katuju maambil, merampas, merampok duit. Dan kebetulan itu bubuhan pemerintah bapapaksaan maambil, merampas harta kami. Ulun handak selamat, apa yu amalan nang bagus lawan ulun di antara 99 ngaran Allah yang ada itu, nang cucuk tu lawan ulun, ulun amalakan?" Kata Syekh Saman, "Sebut namaku tiga kali." Diulang lagi oleh laki-laki ini, "Ya Syekh Saman, amalan yang ulun pinta asma Allah. Apa nang cucuk lawan ulun?" Kata Syekh Saman, "Sebut namaku tiga kali." Rupanya merasa kada sinkron, merasa kada puas nang ditakuni asma Allah, tapi jawaban Syekh Saman, "Sebut namaku tiga kali." Diulanglah kali ketiga pertanyaan, "Ya Syekh Saman, asma Allah nang cucuk lawan ulun apa?" Syekh Saman langsung berkata, karena orang ini berangkat dari Swiss menuju Madinatil Munawwarah pakai kapal. Kata Syekh Saman, "Apakah kamu masih ingat bahwa kapalmu terdampar? Kapalmu hampir karam. Nang nyawa kiau siapa? Nang nyawa minta tolongi siapa?" Padahal kejadian di tengah laut itu kadada nang tahunya, kecuali bubuhan kapal itu sendiri. Dan nang baelang ini seikung aja lawan Syekh Saman. Artinya Syekh Saman tahu kejadian yang di tengah laut itu. Padahal nang datang ini kada bahabar, kada bekesah. Ini yang dimaksud dengan firasatnya orang beriman. Karena firasat di atas siasat dan politik. Jadi kalau politik dan siasat masih kalah dengan firasat. Karena mereka punya kecanggihan yang lebih canggih daripada yang canggih. Itu sekelumit dalil bahwa bila hati barasih, nang canggih-canggih keluaran. Nah ini, sampai saking hebatnya itu hati, saking canggihnya itu hati, apa nang mereka kahandaki jadi. Saking barasihnya hati, saking sucinya hati, japai batu handak jadi duit, langsung jadi duit. Kaya model inya nang maatur alam, kaya inya nang mangkimia alam. Kalau kimia campur ini campur itu, ini ditunggu dulu baru jadi. Ini kada, tapak tangan di atas batu, buka batu langsung berubah jadi duit. Bukankah kecanggihan kehendak mereka mampu merubah batu menjadi duit? Karena handak. Itu semua kecanggihan hati yang digambarkan oleh kecanggihan anggota dan batang tubuh. Datu Kalampayan di Hadramaut hanya dengan mencaluk ke belakang sudah kawa memutik kesturi. Dan kesturi adanya hanya di Martapura. Berarti tangan sidin ini sampai ke Martapura. Langit yang beliau pinta, "Eh langit, turunkan sekarang air hujan susu." Langit kada kawa beindah. "Ya sama subbi laban walad Abdallah dakhal Aden." Eh langit, turunkan susu sekarang juga, karena anaknya Abdullah urang Martapura mau masuk ke kota Aden. Artinya saking canggihnya, bahkan mereka hanya begeretek aja, hati itu hanyar abut malaikat mangabulakan geretek hati bubuhannya nih. Nah, jadi setelah fakta-fakta itu berarti kita harus bujur-bujur membarasihi hati. Nah, bila barasih lalu rami, nyaman. Kamar aja kalau rigat kada nyaman. Kutang cawat begantungan, sasapu tabalik, ulas tilam tahambur, balum lagi bantal bapulau, mana bakas anu liur, mana bakas mene. Asing barasihan, maka tahan pulang, kada nyaman. Balum lagi baunya, baunya balum lagi. Mun rapi, wah, barasih, lain jua, lain barasih. Nah, jadi membarasihi hati hukumnya wajib. Sebenarnya kita kada perlu alat canggih. Kalau hati sudah bersih, kadada yang kawa melebihi kecanggihan hati. Kadada. Guru Bangil, Guru Syarwani Abdan. Manakala almarhum Guru Sekumpul datang ke Bangil untuk minta dibimbing dan digaduh. Akhlaknya Guru Bangil ini kada hakun, kada mau. Akhlak, bukan kada mau ini, kada akhlak, ini akhlak. Unda kada pantas, unda kada bisa. Dibawalah oleh Guru Bangil guru ini ke Kiai Falak. Badapat di sana banyak tamu-tamu. Sidin duduk jauh-jauh. Kada berapa lawas, Jaini, kita bulikan. Kiai Falak menyuruh unda menggaduh nyawa. Bapender kada? Ngomong kada? Kalu pang, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Eh, masuk. Anu, apa habar?" Kada. Duduk gin bejauhan. Mereka bicara hati ke hati. Ini kecanggihannya hati. Eh, Jaini, bulik sudah. Unda disuruh guru, apa, Kiai Falak, napa? Menggaduh nyawa. Kiai Falak lah yang mengharap Syarwani sadang sudah bersembunyi. Sadang sudah nyawa bersembunyi di Bangil sini. Ayo pang ganii unda. Karena Guru Bangil ke Bangil bersembunyi. Nah ini, nah jadi membarasihi hati ini didukung oleh Nabi pulang. Nabi nang menyuruh. Inna fil jasadi mudghah. Di awak kita ini ada segumpal daging, idza saluhat saluha sairul jasad, wa idza fasadat fasada sairul jasad. Bila nang segumpal daging ini bagus, barasih, bagus semenyaan batang tubuh. Tapi bila inya heng, alatnya nini heng, kada kawa dihidupi kah? Atau loading terus, kadada muncul napa-napa karena virusnya menyeraput. Fasada sairul jasad, maka semua anggota umpat heng, umpat rusak. Ala wahiyal qalbu. Jar Nabi, nang menentukan segumpal daging itu adalah hatimu. Nah, jadi nang anum-anuman hati, hati nang dibarasihi, barasihi hati. Muha pang guru, barasihi jua. Kalu pang bacelemot lawan lumpur nih. Biar haja nda muha nda bacelemot lumpur, asal hati unda ja barasih. Nya mau ah. Disuruh pang mandi kita jua. Bahkan balum kawin lagi hapal sudah nawaitu raf'al hadasil akbar an jami'il badan, niat junub. Balum kawin, hapal sudah. Kanapa? Karena tiap hari mangocok. Jadi mahapal ai mandi wajib. Nah, ini kecanggihan hati, masya Allah. Oleh karena itu ada bab, bab apa-apa gerang nang baik diisi di dalam hati nih. Jadi aplikasi nang masuk ke dalam hati ini apa-apa. Sedangkan hati selalu menerima aplikasi apapun. Sanggup. Jadi memasukakan aplikasi ini nang baik-baik. Jadi lalu kena jakanya HP ikam tuh aplikasi menggambar, cari nang tabagus. Ya kalo, jadi bila menggambar tuh lalu hasilnya bagus karena aplikasinya bagus jua. Iya kan? Aplikasi me-SMS, paksa dulu meinstal bahasa Arab. Karena HP misalnya belum ada isi bahasa Arab, dimasukakan ai anu bahasa Arab supaya kawa kena maubah bahasa Indonesia menjadi huruf Arab. Nah, diinstal dulu. Namun kada meinstal, kayapa handak mengirim bahasa Arab? Hah? Paksa bahasa Latin. Aina anta, alif a, a, i, n, a. Itu aina lah. Amunnya huruf Arabnya nang timbul sudah, aplikasinya ada kan nyaman. Nah, tinggal nang dikirimi ini ada kada pulang penyambutan aplikasi bahasa Arab. Karena bila kadada penyambutan aplikasi bahasa Arab, nang timbul kotak-kotak pulang nih. Kirim ha situ. No, bismillahirrahmanirrahim atau assalamualaikum. Cuma nang masuk nang ini HP nang menerima nih. HP-nya kadada aplikasi nang menerima nang itu. Iya, nang lalu kotak-kotak. Ini kadang-kadang guru menerangkan, inya kada paham. Kenapa? Inya masih belum beisi aplikasi nang guru menerangkan ini. Ni aku bapander nih supaya bubuhan nang anum-anuman nih paham. Supaya ngarti sedikit, padahal aku kada ngarti jua pang lah tentang HP, tentang anu internet nih. Kada ngarti banar jua, cuma sadidikit tuh tahu. Nah, oleh karena itu, apa nang patut dimasukakan? Nah, apa nang kada patut? Nang kada patut ni apa? Bila nang tamasukakan nang ini, hancur aplikasi nang lain, hang berataan. Membuka tuh nah putar mintu aja nah, cungul kada. Ketahui olehmu, hai saudara kami yang menuntut akan negeri akhirat, bahwa murad atau maksud dengan taat yang batin itu yaitu segala perangai yang kebajikan dan sifat-sifat yang kepujian. Nah, itu maksudnya tak. Isinya hati itu yang baik-baik. Dan murad dengan maksiat yang batin itu yaitu segala perangai yang kejahatan dan sifat yang kecelaan. Nang kada bagus, kada bagus, jangan dimasukakan. Ya kah? Nah. Seperti yang telah lalu, segala sifat kecelaan itu pada bab yang keempat. Ria, ujub, ya kah, sombong, itu semuanyaan nang kada bagus, kada bagusnya ta. Nah, jadi pemulaan masukakan dulu aplikasi ke dalam hati, Sesuai pesan-pesannya ulama, wa qaddimin niyyata qablal amali. Nang dikahandaki hati ini apa gerang? Nah, itu dulu dibujurakan. Bilanya kahandak kita ka padang luput, hati jadi luput. Bila kahandak kita kepada padang kadap, hati jadi kadap. Nah, bila hati ini mahandaki nang bujur lawan nang tarang, hati jadi bacahaya. Maka pamulaan yang harus kita taliti, hatiku ni handak apa? Nah, hatiku ni handak apa? Hati itu adalah makhluk yang sebenarnya baik dan bagus. Cuma karena dijajah oleh yang namanya nafsu, hati ini lalu terpaksa menggiring nafsu. Paham nggak dulu, ta? Paham nggak? Nafsu ini yang bila menjajah lawan hati, hati tadi kada kawa mengeluarkan pendapat. Ngaran jajahan. Dijajahi, dibudaki. Nah, berarti membunuh akan nafsu adalah lebih awal. Karena penjajah ini dimatii dulu. Mun kada, kena si hati ini kada merdeka, kasihan. Faqtulu anfusakum fataba alaikum. Tafsir batin, ulama mengatakan, bunuhlah olehmu akan nafsumu. Nah, supaya kamu merdeka. Selama ini kita selalu iih tarus lawan nafsu. Iih tarus. Kada kawa beindah. Nah, nafsu itu satu, sukanya mengesahakan dirinya. Nah, itu nafsu. Itu nafsu, ta. Jadi nang sugih handak katuju mengesahakan kesugihan inya. Nang alim katuju mengesahakan kealiman inya. Nang baamal baibadat katuju mengesahakan inya rajinan baibadat. Semua ditujukan ke dirinya. Suka banget. Nah, inilah sifat penjajah yang datang dalam ruang lingkup hidup kita. Inya datang menjajah, nang disebarluaskannya, nang digawinya, yaitu menampilkan dirinya hebat, harat. Nah, setelah menampilkan diri hebat dan harat, lalu meminta-minta, dipuji, disanjung, dihormati. Nah, itu. Nah, sekarang kita-kita nang anum. Kenapa jadi sembahyang pina rajin di tengah orang banyak? Hah? Misalnya nih, maka baajan pulang. Ih, nyaring pulang. Komat sidin. Tengah orang banyak. Allahu Akbar. Nyaring tu pang. Fatihah tuntung, surahnya Yasin. Manampaiakan unda ni hafal. Paham nggak, ta? Paham nggak? Nah, bila menampaiakan diri ini hafal, pasti ada nang dipinta. Pujian, sanjungan, kehormatan. Itu pasti sudah. Ada nang ditagih. Maka bilanya dapat tagihan tu, magonol hidung pada bibir. Nahap banar bapander, ta. Bah, situlah rajin banar baibadat, mulai ajan sampai bawirid digawi. Hanyar aja kada tahu jar. Koyo banar. Ketuju, ketuju tadi pang. Jaka mengaji jako. Bila ada urang, lain lagunya. Bila kada ada urang, ini kada ada urang nih. Kan sampai Rakib Atid ja sakit kapala. Kada paham. Apa nih? Kada suah pang Rakib Atid tuh sakit kapala lah. Ini aku banar ya bekisah. Nah, bunuh lo nafsu nih. Bunuh dulu. Artinya, inya handak tampil tu nah bunuh. Lampangi. Padahi. Nang nyawa tampilakan tentang harta dan kekayaan itu lain ampun nyawa, itu ampun urang. Ampun Allah. Mamai dulu. Lain nyawa ampunnya. Nyawa ni kada bisi napa-napa. Nyawa ini kadada baisi apa-apa. Ilmu nang nyawa tampil-tampilakan tu nah, nyawa handak tampaiakan lawan urang, nyawa handak tampai, duduk di warung aja bapander makrifat. Tujuannya ada pang supaya gratis. Eh, guru besar jar, anu ka warung kita, apa bapander no makrifat aja di warung. Nang mandangarakan ni bubuhan nang salawar handap. Inya tadi pang handak manampaiakan bahwa inya bisi ilmu makrifat. Inya ni nah bisi, ditampaiakannya tuntutannya, iya tadi di antaranya gratis. Maka bila urang telah mengabulakan tuntutannya nih, oh pian kada usah bayar, pian kada usah bayar. Nah, paham situ. Ya, ha. Mudahan beberkat aja lah warungnya wajar. Wah, beberkat napa warung urang habis hari-hari nyawa mahantupnya kada sing bayaran. Hah? Eh, nafsu, nyawa kada bisi apa-apa. Apa nyawa mangaku-ngaku handak mananampaiakan sugih kada bisi, alim kada bisi, kada bisi nyawa. Lalu ujar ulama, qatlun nafsi bitabarri anil hauli wal quwwah. Membunuh nafsu dengan cara merasa dan meyakini diri kita ini la haula wala quwwata. Itu pedangnya. Pedang membunuh nafsu itu la haula wala quwwata. Eh nafsu, nyawa kada kawa baapa-apa dan kada baisi apa-apa. Itu nyawa. La haula wala quwwata. Oleh karena itu, kala kita dipanggil hayya 'alas shalah, jawabannya bukan iih. Tapi jawabannya la haula wala quwwata. Supaya nafsu ni kada umpat. Karena mun nafsu ni umpat, mau kam sembahyang ni kena. Ngalih mun si nang nakal ini umpat. Ya kalo, masalahnya bila inya umpat sembahyang kena ngalih, kena menanampaiakan lawan sembahyang, kena minta dipuji, kena minta di, nya umpat. Jadi sembelih dulu. Kayapa cara menyembelihnya? La haula wala quwwata. Nah, illa billah. Nang jadi kawa sembahyang ni anugerah Allah, kebaikan Allah. Berarti ini ni kebaikan Allah. Bila ini kebaikan Allah, berarti nang baik siapa? Allah. Kita pang kada bisi kebaikan. Kalau kita kada bisi kebaikan, berarti kadada kesah. Kalau kita kadada kesah, jangan bekesah-kesah. Bujur kada? Nah, ranai aja. Kalau nang kita gawi nih, Allahu Akbar, Fatihah, surah, rukuk, itidal, sampai salam, ini fadlullah, ini rahmat Allah, ini kebaikan Allah. Kalau ini kebaikan Allah, berarti nang baikan tu Allah, bukan kita. Berarti kita kada bisi kebaikan. Kalau kita kada beisi kebaikan, berarti kita kadada kesah. Kalau kadada kesah, jangan bekesah-kesah. Urang kada beisi, napa nang bekesah? Jelaskah? Nah, dengan mamatii nafsu, satu, bitabarri anil hauli wal quwwah. Dua, nafsu itu orangnya Nih kita harus tahu sifat penjajah nang menjajah kita nih. Terpengaruh kada kita? Nah, satu nang kada boleh terpengaruh kita, jangan umpatan menampilakan diri. Itu sifatnya penjajah yang jahat lawan diri kita. Nang kedua, sifat inya itu kada pernah merasa puas. Nah, itu pang nafsu. Jadi satu handak dua, dua handak tiga, tiga handak empat, sampai habis. Jadi perasanya si nafsu nih merasa harus meningkat terus. Ya nang jar ulun, mengejar dunia ini jangan lawan nafsu, tapi lawan hati dan akal. Kalaunya nafsunya nang masih hidup, akal dijajah, hati masih dijajah, nafsu ini handak tasugih pada urang. Nah, itu nafsu. Itu pang bahayanya. Handak temewah pada urang. Selama nafsu yang menguasai hidup kita, kaitu am kita, kada kawa pindah. Pasti handak tasugih pada urang. Urang kadada nang bisi motor, kita sudah bisi motor, pokoknya tasugih tadi pang pada urang. Sekalinya melihat di kampung lain, urang bisi napa? Motor, temewah pada sorang, becari pulang nih. Mau becari pulang, becari pulang sampai siang malam supaya dapat duit. Kawa nukar motor nang temewah pada urang nitu. Sakalinya imbah nukar temewah, di kampung lain ada lagi nang taharat, helikopter mendarat. Mati kutu. Bapikir pulang nih supaya taharat lagi pada nang itu, nah, cari pulang duit. Apakah caranya? Kaya apakah anu sistemnya? Yang penting duit betambah banyak supaya kawa nukar helikopter. Apa artinya tuh? Sibuk betambah kada? Nah, gawian betambah. Itu pang nafsu. Nafsu kaitunya. Tapi puas lah? Kada ada pernah puas. Apa? Handak labih pang pada urang. Sedangkan kita nih handak labih pada urang, pasti ada nang labih pada kita. Itu kada kawa dilawan sudah. Nang kaya apa aja pasti ada nang labih pada kita. Nah, lalu kada sing ampihan. Bahkan 24 jam full kesibukan. Nah, ini nang mauk nih. Nah, sibuk. Karena mahagai supaya labih pada urang sugihnya, labih pada urang mewahnya. Oleh karena itu, kalau akal sama hati itu orang baikan. Cuma karena dijajah, kada kawa bakutik. Nang ngaran dijajah. Ini kada kawa beindah. Sebenarnya si akal lawan si hati punya pendapat asal cukup. Itu sebenarnya ampunnya akal lawan hati. Cuma lingkungan menguasai, yaitu nafsu, kada kawa beindah. Nah, oleh karena itu, bila urang tuh kawa satu kada bekesah-kesah, karena memang apa nang dikesahakan? Kelebihan, kemuliaan, kebesaran. Nang kadua, becari dunia ini asal cukup, selamat am sudah. Nah, orang itu insya Allah telah benar berjuang melawan hawa nafsu. Perang Badar, perang Uhud, gonol-gonol perangnya. Hah? Ujar Nabi halus. Ada lagi nang gonol pada nang ini, yaitu jihadun nafsi. Perang membunuh nafsu. Bila sudah mati nafsu, baru merdeka. Nah, setelah merdeka, itu awal sejarah. Awal sejarah. Nah, hanyar tadi hati tadi ditajak. Kahandaknya apa gerang? Nang bagus. Nabi sederhana berucap, "Innamal a'malu binniyat, faman kanat hijratuhu ilallahi wa rasulih, fahijratuhu ilallahi wa rasulih, wa man kanat hijratuhu ila dunya," dan seterusnya. Saat Nabi hijrah ke Madinah, Nabi berkata, barang siapa hijrah, semua tergantung niat. Hijrahnya sama. Hijrahnya sama, tapi niat yang membedakan. Ada yang hijrah asal parak lawan Allah dan Rasul, wani malapas apa nang ada di Makkah karena handak parak lawan Allah dan Rasul. Padahal jakanya bapikir-pikir, tanyaman gawian di Makkah pada di Madinah. Cuma nang ngaran handak maumpati Rasulullah parak, lapasnya nang di Makkah, umpat ka Madinah. Dengan alasan hatinya kencang asal parak Allah dan Rasul. Ada pulang seikong sekelompok nang jadi umpat ke Madinah ni bapikir handak bacari. Jadi inya ke Madinah ini umpat Nabi jua, cuma nang dipraktikakannya badagang, bausaha. Ada jua nang bukah ka Madinah umpat lawan Nabi ni bapikir di Madinah babinian bungas-bungas. Unda handak kawin ke Madinah. Semua tergantung niat. Jadi turun ke majlis, ada nang handak mendapatakan ilmu, dapat ilmu. Memang itu niatnya. Ada nang handak bejualan aja ke Masigit Jami sini. Bejualan aja. Ada jua niatnya dasar handak bacucuntan. Ke Masigit Jami nih. Maamalakan pasan guru, ambil nang baiknya, tinggal nang buruknya. Nitu pang janya jadi unda ni kaini gawian, sidin jua mamasani. Tu tafsir nyawa. Ada jua nang turun ka majlis tu, unda turun ka majlis menenangkan hati di rumah unda anu bete. Innamal a'mal. Ada jua nang bapikir di majlis malam minggu tu jar banyak babinian, kalu pina unda tadapat jodoh. Nah, innamal a'mal binniyat. Nah, bujurakan hati. Bila hati bagus, insya Allah bagus jadi. Nah, supaya bagus, nang dikahandaki ini adalah ridha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Asal Allah ridha. Itu pang nang dikahandaki. Unda ni handak di dunia ni asal Allah ridha, jangan manyangiti unda, itu pang unda handak. Kancang-kancang hati mahandaki nang itu, lalu membuktikan handak ridha tadi menggawi nang disuruh. Kenapa jadi menggawi disuruh? Asal Tuhan jangan sangit, itu aja. Nah, lalu apabila kita gawi bujur ja, berarti Tuhan kada sangit. Ya kalo, gawian bujur ja. Kadada niatan lain selain menggawi sembahyang, menggawi puasa, asal Tuhan jangan manyangit, tapi menggawinya sesuai aturan dan prosedur. Aturan sembahyang ada, prosedur sembahyang ada, aturan sembahyang ada, prosedur sembahyang ada, puasa kaitu jua, jakat kaitu jua, haji kaitu jua, semua ibadat kaitu jua. Bilanya bujur, pasti Tuhan ridha. Pasti Tuhan katuju. Bila sudah Tuhan katuju, sudah asa dapat am sudah upah. Mau disugihakan sidin kah? Kada papa. Mau dimiskinakan sidin kah? Kada papa. Kenapa? Yang penting Tuhan ridha. Unda biar Tuhan menyugihakan, tapi sidin sangit lawan unda, kada handak unda. Unda biar dimiskinakan sidin, tapi sidin katuju lawan unda. Buktinya sidin katuju, awak unda ni timbul sembahyang menggawi, puasa menggawi, berarti sidin ni sayang lawan unda. Gawian akhirat ini unda baparak. Jangan menilai ridha Allah lawan gawian dunia. Unda ni jar diridhai Allah banar. Kenapa ja nang kawan? Wahini unda sugih banar. Sugih tu pintar ai kada dalil. Nang jadi dalil tu pamurah. Nang ngaran Tuhan tu ridha lawan urang sugih, dapatnya halal, Setelah dapat kada engken. Nah, itu ciri Tuhan ridho lawan kesugihan. Mun sugihnya aja balum tantu ridho lagi Allah. Balum lagi, balum lagi. Nih nah, nih Allah membari sugih, ridho lah Allah, belum tentu, bisa jadi istidraj. Nah, cuma cirinya halal dan kada engken. Halal sama kada engken, tu Tuhan ciri ridho. Allahu Akbar. Kenapa jadi sembahyang? Handak ridho Allah. Cirinya kita diridhai Allah, kita ridho sama Allah. Radhiyallahu anhum wa radu anhu. Kita bila handak ridho, berarti ciri Allah tu ridho kepada kita. Tapi bilanya kita sembahyang handak minta dipuji, sangit tu Tuhan. Karena kita kada handak ridho. Paham nggak? Bila Allahu Akbar, kenapa jadi sembahyang? Handak sugih. Apa aja sembahyang duha tu fadilatnya sugih. Jadi unda sembahyang duha ni handak sugih. Itu aja di kepala kita. Kada ada pikiran lain. Berarti Tuhan kada katuju. Kenapa? Kita kada handak ridho Allah. Cirinya kita diridhai Allah, hati kita ni ada handak asal Allah ridho. Ciri dalilnya Quran, radhiyallahu anhum. Tuhan ridha kepada mereka. Apa sabab? Apa amalan? Wa radu an. Karena kita handak ridha Allah jua. Masya Allah. Nah, sekarang mun urang tu lah, hah? Handak ridha Allah. Jadi mun kada baduit tu kawa ai tatawa. Kanapa? Obatnya asal Allah ridha. Nah, kawa tatawa. Asal itu nang dikahandaki. Asal Allah ridha. Jakanya ikam tu lawan pacaran ikam tah. Kita ni kada perlu yang ai hidup sugih. Nang penting ikam cinta aku, aku cinta ikam. Wuh, lapar keroncongan jua pang. Tapi kada masalah. Kanapa kada dibuat dalam buku masalah? Karena itu kadada dalam pikiran. Nang ada dalam pikiran, dalam hati hanya satu, asal ikam cinta. Aku cinta, ikam cinta. Nah, iya sudah. Apa artinya hidupku tanpamu? Ujar. Kau bagaikan kembang, aku warnanya. Waduh. Bangat batangkai lagi ini nih. Antara kembang lawan warna kembang kan kada kawa terpisah. Nang penting asal ikam cinta lawan aku. Asal aku cinta lawan ikam. Wah, kita makan kah kada kah, kada papa. Jadi jar nang kuitan, makan tu cinta. Wah, sangit, sangit. Dengan keridhaan Allah orang mampu hidup. Ini canggihnya hati. Dengan keridhaan Allah orang mampu tersenyum. Ini canggihnya hati. Bahkan dengan keridhaan Allah yang benar-benar diinginkannya ridha Allah, dia mampu kada makan sebulan dan lebih. Kenapa? Senang dengan keridhaan Allah. Habib Abu Bakar Al-Adani kada makan, kada minum, kada guring sebulan, kada ubah awak sidin. Urang asyik. Nah, ini kecanggihan hati. Kita nang guring nih ja mauk. Guring nih mauk. Guring mauk. Guring pas jamnya, bangun pas jamnya, ya mauk. Kenapa? Hati heng. Jadi batang tubuh nih heng ai lagi. Biar nang istirahatnya pas, biar istirahatnya normal, tapi anu komputernya sudah anu heng. Anu wattnya nih 220 jua. Normal aja, kada nang 110 tuh, apalagi di atas 220, kada, normal aja maaktifakannya. Cuma komputernya kena virus. Maka virusnya nih tersembunyi, ngalih dicarii. Nang kaya kada virus, tapi virus. Mun kada nang ahlinya nang mengetahui, kada dapat. Maka pulang tersembunyi pulang virusnya nih di dalam kesembunyiannya. Uma. Mati kan bubuhan IT mencarii. Nah, mudahan kita bujurakan kehendak dulu. Kita nih handak apa garang? Asal Allah ridha kah? Handak sugih kah? Mun handak sugih, sapanjadi situ. Tapi kawalah sugih, kada kawa jua. Mbah mati babagi am sudah waris. Balum lagi dipatak, utas pacul anak sudah. Gelang jam pacul anak sudah. Abah bawasiat janya bila aku mati, ikam ampunnya. Han, anak nang dapat wasiat langsung maambil gelang jam. Gigi palsu abah nang amas tuh dihungkitnya. Kada tahu nang kuitan bakantuk. Mati nih. Bukannya lo linggis lah. Mbah amas sejajaran nih, apa ikam? Berapa gram? Malar janya diulah galang. Kada gampangan. Balum lagi harta abah nah, sertifikat 5 kilan. Berabut tuh, Bang. Ini ampun da, ini ampun da, ampun da. Berarti sugih lah. Mati itu miskin berarti. Napa nang dibawa? Ada lah urang nang lebih miskin daripada mati. Ada dai perasaku nang dibawa sebuting aja kain kapan. Tu gin mun anak takana pintar, tabagus sedikit kain kapannya. Takana anak kada tapi pintar, ya Rasulullah. Kain kapan tapi bahalai. Tu gin seutingannya. Miskin banar bulik. Galang dipacul, kakalung dipacul, habis langsung mbahnya mati itu gugur ke ahli waris langsung hartanya. Inya pang kada membawa napa-napa. Apa nang dibawanya? Masya Allah, Masya Allah. Kecuali nang darurat gigi palsu tadi lo dihungkit, antuk sini. Mereka benyawa nang itu jangan diakara-karasi kalau di anu disensor nih no bibir nih supaya keluar gigi amasnya kada boleh. Atau bepen batis dicabut lah, mati sudah, biar ai dapat lawan orang-orangnya pakai apa. Han, sampai mayit tuh tabawa 5 kilo amas, mati tabawa 5 kilo dalam kain kapan. Ada nang tahu wajib bungkar. Han, ayo ikam. Miskin kada? Nang apa lagi bisi? Kalau ya bawasiat nah bila aku mati kena patak lawan kulkas. Kan apa aja nang anak pian bawasiat bawa kulkas kawa jua bajualan es. Dikubur apa kula-kula badahulu sudah mati jadi anak bajual es. Han. Sampai ka mati mikirakan jualan. Ka mati tuh bapikir anak bajualan aja. Sorang garing nah ungak-ungak. Cengang ke kanan anak baca Yasin, cengang ke kiri anak baca Yasin. Dihitungnya 10 ikung, sawat aja bamamai. Eh bungol jar. Siapa jaga toko bungol jar? Han. Urang ni bacakan Yasin, sagan sorang mati nyaman. Dihitungnya anak ke-10-nya ada. Berarti toko tutup nih. Berarti toko tutup. Bamamai. Eh bungol jar. Siapa buka toko bungol jar. Bamamai. Handak mati mikirakan toko. Toko tuh kan kalau dibawa bulik. Ayo, kain kapan? Itu gin untung sunat tiga halai. Nang wajib asal nutupi aurat aja. Tapi bahalai lilitakan. Lakban ujung ujung. Supaya jangan tabulangkir tadi. Selesai am sudah asal jangan tabuka aurat ha. Lakbannya nang murahan aja pulang. Bakas lakban nang di tawing tu nah. Apa nang dibawa lagi? Handak sugih, kada kawa jua sugih. Lawan rasanya nah lah dalam hadis, dalam kitab kadada Mungkar Nakir tu betakun, kayapa cara bausaha, kadada. Supaya bejual hintalu tu lakas payu tu nah kayapa? Kadada. Kadada inya nakuni nitu. Bila sawat ikam lah aku bapasan nah. Mungkar Nakir betakun, kayapa cara supaya bejual hintalu tu payu? Bila inya sawat betakun kaitu, jawab aja dengan jujur, ulun kada suah bejual hintalu tu. Nah, jadi barasih hati maksudnya masukakan kahandak. Itu lo sebuting. Handak, handak ini handak baik. Jadi generasi muda asal handak baik, pertanda hati mulai baik. Tapi mun hati ini hingga malam minggu kemana ngarannya tuh? Nang rami benyanyian, Mbak. Nah, disko. Disko kalau anunya tuh. Hati handak ke situ aja, berarti rigat lagi hati itu. Rigat lagi. Katujunya handak main duit aja. Oh, rigat lagi hati. Katuju handak ke wadah lahung aja nih. Bila malam anu minggu habis pengajian ke lahung. Memberi berkat guru aja. Hati ini handak nang kada baik aja, berarti ciri itu hati. Jadi handak ini dulu, handak ini nah handak apa? Bila handak baik, berarti hati itu mulai baik. Termasuk baik handak menuntut ilmu, handak mengaji Quran, pikirannya handak bagus saja, pertanda hati itu mulai berasih. Anu rohnya tuh mulai sinkron lawan nang baik-baik sudah. Asalnya semalam, masya Allah. Hanyar bangun guring bapikir bacucuntan sudah. Bangun guring hanyar langsung bacucuntan nih, malam ini siapa nang bacuntan jar han. Opas nih malam minggu nih banyak sandal bahamburan nih jar. Di masigit jami jadi indah pura-pura kena jadi anu penuntut ilmu jua, betapih bebaju putih, bekupiah putih jua, tasbih di tangan tu gin bakas cuntanan tasbihnya nih tuh. Oh, duduk jua pina khusyuk sebelum maghrib tapi sambil melelek sandal napa nang larang. Oh, dasar niatnya ketuju banar bacucuntan. Kendaraan orang pentel jadi paculinya, helm-helm orang dileleknya. Hah? Danu pintar jua pulang. Pura-pura duduk di kendaraan, katawa helm orang dihantupnya, maka bawa gunting wahini, tataknya tali helm. Bawanya bukah, pura-pura no, kada tahu muha. Ya lah, dasar niatnya dasar kada bagus lagi hati. Hati ini kada bagus lagi, kada kawa ai. Nah, jadi membujurakannya apa? Handak baik, jangan handak kada baik. Nah, supaya handak baik, apa yang harus dilakukan? Hadirilah majelis-majelis ilmu. Karena kita tahu mana baik, mana kada, itu andaknya di dalam majelis-majelis ilmu. Hingga ujar ulama, ciri orang nang handak baik atau bataubat bahasa Arabnya ialah hadir di majelis-majelis ilmu. Dahanlah kita mati dalam menun sampai mati, doakan aku, aku doakan ikam, kita sama-sama mati ini menuntut. Artinya biar garing misalnya sebulan, 2 bulan, 3 bulan, lo kada kawa hadir, sibuk dengan pekerjaan yang penting, kada kawa hadir, tapi tetap ditulis menuntut. Garing aku misalnya, perai jaku pengajian, kenapa jadi perai? Akunya garing. Nah, tetap ditulis menuntut, mati aku. Ya nang jar Nabi, banyak umatku matinya syahid di pembaringan. Kenapa? Ya karena niatnya ada. Utaknya ni inggah handak baik, cuma kada sawat. Dalam kitab Usfuriyah, kisah-kisah orang-orang bahari. Jadinya duduk di muka rumah, nah, mahayal melihat ada tuyukan pasir, tuyukan pasir, mahayal. Jadinya, jaka tuyukan ni amas ku bagi-bagi, jadinya kampung ni. Mahayal aja, kancang niatnya, pokoknya. Ini jaka tuyukannya amas nah, tuyukannya amas, unda bagi inya seberataan kampung nih dapat amas berataan. Mati inya. Sekalinya dapat pahala besadakah amas segunungan pasir. Sampai inya protes. Inya nih protes, inya ingat lagi. Asa kada suah manggawi ngini inya. Kalau salah julung banar ya malaikat ai. Kalau taka lain, padahal unda jinya kada suah basadakah sabanyak ini, unda ja urang miskin, nyawa tahulah gawian unda jinya di dunia tu. Unda jangan basadakah, nang wajibnya ja kada kawa nggawi nda. Jangan sunat, nang wajib bajakat kada. Nah, unda ni gawian manarima sadakah lawan manarima jakat. Bajakat kada suah, basadakah kada suah. Hadang dulu jinya. Bujur jua kah? Pahala unda ni leh. Jangan bagaya aja jinya. Jadi ja malaikat kada tasalah, ini dari Tuhan nah. Di situ malentang ngaran nyawa, bin nyawa, alamat seberataan nah jelas. Pikirnya. Asa percaya jua. Jadi jar Tuhan manangahi, bujur ai, tuh ai. Apa kisahnya jinya Tuhan? Jadi bujur, nyawa ingatlah, nyawa ada kalau semalam duduk di muka rumah, bapa jinya. Ada kalau melihat tuyukan pasir, ingat ai, apa gerang hati nyawa begeretek. Handak jakanya jadi amas nih, gunungan pasir nih unda bagi-bagiakan. Amas nih, unda tahu kancang hati nyawa. Unda tahu kancang niat nyawa. Unda tulis nyawa tu basadakah. Oh. Nah, bila sudah SMS lah, oh iya kah, habis tu sudah tu. Wassalam. Sono kirim, kirim, kirim aja dulu, bila sudah, oh iya kah aja. Habis tak, unda guring jar itu ujung ata. Hah. Ini nang anum-anuman nih, niat ikam handak memperkosa acil. Dasar utak kada baakal. Acil handak diperkosa. Jadi handak ni nang baik-baik dulu, nang baik-baik aja. Kenapa jadi handak mangaji? Handak ridha Allah. Kenapa jadi Allah nang nyawa haga, nyawa anu? Allah, asal Allah ridha aja sudah, selamat am hidup unda. Amun dibari sidin sugih pang, unda terima. Mun sidin kada menjulung lalu pang sugih, kada apa-apa jua, asal sidin ha ridha lawan unda. Apa dah unda artinya hidup mun sidin kada ridha? Nah. Apa gerang cirinya Allah ridha lawan nyawa? Unda handak ridha sidin. Nah, oleh karena itu, jadi handak menggawi apa aja, cungulakan kahandak. Handak ridha Allah. Ayo ja, kita ni camuh jua pang bisi kahandak dah anu. Ya Allah, Bib lah, camuh. Urang handak umrah duduk di titi laman. Nah, mangaji Yasin, camuh dah kahandak ni. Ada nang sikung tulak umrah handak malihat Makkah. Ada sikung handak malihat Madinah. Ada sikung handak marasai naik pasawat. Itu banar ai. Jadi tulak umrah ni handak marasai naik pasawat. Ada jua nang jadi tulak umrah ni anu dibawai kawan, jadi handak bararamian ni lawan kawan. Macam-macam kahandak timbul, tapi timbulakan sebuah kahandak nang bujur. Unda tulak umrah ini disuruh Tuhan dan handak ridha Allah. Cungulakan. Jangan kada ingat mencungulakan itu, walaupun cungulan macam-macam. Oh, macam-macam cungulan. Ini camuh nang cungulan nang betuyuk ini. Kenapa jadi disuruh hakun? Datang di mana kada hakun, Bib? Hei, jar Tuhan. Pun. Umrah nyawa. Duitnya kaya apa, Tuhan? Unda maongkosi bungul ai, jar Tuhan. Nang julung duit tu unda, jar Tuhan. Nyawa ini unda suruh umrah. Duit tu duit unda. Imbah itu pulang, unda ambili nyawa. Unda siapakan supir. Unda siapakan pilot. Unda garakakan keluarga nyawa, sikung maangkat tas, sikung ini, sikung itu. Tu unda nang maambili, tahu kada, jar Tuhan. Namun sawat nyawa kada hakun, jar Tuhan, bungul pada bungul. Datang di mana kada hakun. Disuruh Tuhan, "Hei, umrah nyawa," jar Tuhan. "Siap, komandan." Wah. Iya, bahasa Arabnya, "Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la syarika laka labbaik." Siap. Laksanakan. Bungul banar mun disuruh. Ikam ni lah, Maaf. Maaf, aku bepender nah. Ampun ikam tu pangajungan. Kahandakan kawin. Kahandakan mana kawin? Kada kawa lagi. Pokoknya bilanya subuh, inya nang badahulu bangun. Tadudi, tadudi kan. Ada nang manawari. Nyawa handak kawin kah? Pokoknya asal nyawa handak aja, jujuran unda, pangantenan unda, nang maantarakan nyawa nikah unda, mobilnya unda, bebiniannya nang mencari unda. Mun sawat baindah nang pangajungan nene, bungul pada kayap nintu aja. Ya lah, ini logika. Ya kah? Allah sudah menjulungi duitnya, ini duitku nah, ya Allah. Tulak umrah ikam. Kadada beduit kita. Innal hamda wan ni'mata lak. Duit ini milik pian ya Allah. Berarti nang patut dipuji ulun tulak umrah ini pian, hanya ulun pang nang patut dipuji karena nang menjulungi duit ni pian. Mbah, apalagi? Iya nang siap, komandan. Turun. Makin himung diambili Tuhan karena cagar ditamuakan Tuhan. Jangankan ke Mekah, ke Madinah, belum tulak inya sudah merasa Tuhan mendapati inya. Jangankan inya ke Madinah, ke Mekah, di rumah inya sudah seperti melihat Allah dan Rasul menjemput inya. Duduk, senyum. Makin meninggalakan lawan kampung halaman. Nang maambili di higa. Himung ai hati. Senang ai hati. Kada ingat lagi lawan nang kampung halaman. Kenapa? Senang dengan orang yang disenangi. Allah dan Rasul. Ya, nang jurang bahari bila nyawa tulak lah, lah. Jangan babalik lagi ke belakang. Maksudnya jangan baindah atau bapikir. Ya Tuhan, tulak, ya Tuhan. Hadang Tuhan lah. Ulun istikharah dulu, bungulnya jar Tuhan ini. Duit, duit unda. Nang maambili unda, sawat jua istikharah. Ya Rasulullah. Kada usah nyawa, jangan bapikir. Bapikir, tulak kada, tulak kada, itu arti bapaling. Atau kada hakun lalu tulak. Amun misalnya tulak dari rumah menuju mobil, lalu anak betakon, "Bah, bah, bah, kunci kamar mana, bah?" Maka pian aja nang tahu kunci kamar nih. Bebulik pintar ai. Jangan, anaknya di situ cari ikam sorangan, abah tabuat ka motor sudah nah. Kada kawa lagi naik ka rumah, naik ja. Atau handak bakamih banar ni mapa? Babuat ka motor sudah, handak bakamih jadi jangan bini, kada boleh babulik. Oh, kamihakan di mobil lain aja nang laki. Babulik, pintar ai babulik ja. Kada apa-apa, nang penting hati jangan kada hakun. Siap, laksanakan. Iya nang lalu setelah nawaitul umrata tu, labbaik Allahumma labbaik. Ya Allah, siap, tugas. Handak apa? Pian nyuruh apa lawan ulun? Habis niat tawaf ya Tuhan, siap, laksanakan. Habis tawaf sa'i, siap, laksanakan. Senang tawafnya, senang sa'inya karena terucap labbaik Allahumma labbaik. Ada mungkin nang tawaf. Pina loyo, pina model uyuh. Harus wah, siap kaya apa orang siap kaya apa. Kada gagampangan orang siap. Labbaik. Ini labbaik bujur lah. Ada nang lalawanannya lah buruk bah. Nah, kalau sudah, kenapa jadi tulak umrah? Kenapa jadi sembahyang? Kenapa garang jadi sembahyang? Disuruh aja lagi kada hakun lah. Sembahyang jar Tuhan. Gih. Nah, ni tangannya, ni batisnya, ni kapalanya, ni awaknya, ni jerijinya. Nah, ada julung lawan nyawa. Bapokok iih ja lagi napa? Tangan kada bisi julungi Tuhan, batis kada bisi julungi Tuhan, awak kada bisi rukuk nih. Rukuk mun kada babatis kayapa ikam? Takbir, tangan dikitip buaya. Allahu Akbar, putung. Kirimi Tuhan tangan, Allah. Tangan kiriman. Nang maulah kada hakun. Datang di mana kada hakun. Rukuk pulang babatis. Nah, ada batisnya. Baca Fatihah jar Tuhan. Nah, ni muntungnya. Bis, nah, muntung nang dijulung Tuhan. Munnya ulun koler Tuhan. Kucabut nah jar Tuhan. Terus setelah siap laksanakan. Apa nang dicari garang? Asal pian himung aja Tuhan ai. Ulun ni handak minta supaya ulun ni dipuji, tiap pian lawan ulun baikan ni sudah pujian banar pian lawan ulun sudah, perhatian banar pian lawan ulun, asa kadada pang menandingi perhatian pian ni lawan siapapun. Perhatian pian ni nang iyanya baapa ulun minta perhatian manusia, minta pujian manusia, nang pian gawi nini nang malangalahakan segala-galanya. Tangan pian julungi, batis pian julungi, awak pian julungi, mata pian julungi, muntung pian julungi, talinga. Rasanya kadada kawa nang menuruti pian nang kaini nah. Jadi mun ulun sawat melelek nang lain, bungul bin tambuk ulun. Makasih Tuhan, ulun asal pian senang, senang aja kah pian ulun sembahyang nih, senang banar aja Tuhan. Nah, ya, siap laksanakan. Wah, unda miskinakan nyawa lah jar Tuhan. Kada apa-apa jua Tuhan ai, memang ulun ni miskin. Ulun ni hamba pian kada bisi napa-napa. Bujur jua kah jar Tuhan. Kada, bagagaya aja Tuhan ai. Amun kawa sugih pang. Nah, amun kawa. Ya kita ni kaitu kada tapi wani jua berdoa nang model wali-wali itu. Ya Allah, ulun asal pian ridha ya Allah. Pian sugihakan ulun terima, pian miskinakan ulun senang, asal pian ridha ya Allah. Tapi mun kawa sugih pang Tuhan aja. Nah, ujungnya masih mahambat, ujung masih mahambat. Jadi kada tapi wani jua lagi. Anda mun kaya wali besar tuh tapi wani lagi. Anu, begayaan Tuhan aja. Itu nafsu masih hidup, banyak tuntutan lagi. Nah, ya kah? Jelas kah? Nah, jadi mudah-mudahan handak sembahyang, maulah beindah, datang di mana beindah, barang dijulungi orang menggawi aja lagi. Ya kah? Nah, ciri Tuhan ridha kepada kita, kita ridha kepada Allah. Unda menggawi sembahyang, unda handak ridha Allah. Berarti Allah ridha kepada kita. Handak mengaji, unda handak ridha Allah. Apa cirinya kita dapat ridha Allah? Ada tabuat kahandak handak ridha Allah. Nang kahandak lain ini timbulan ai macam-macam. Cuma masukakanlah sebuah keinginan, unda handak ridha Allah. Mudahan bermanfaat. Dan sifat yang kepujian itu yaitu seperti yang disebutkan oleh Imam Al-Ghazali rahimahullahu ta'ala di dalam kitab Al-Arba'in fi Usuliddin, 10 perkara. Pertama dari 10, bertaubat, babulik ke Tuhan. Lawas sudah meninggalakan Tuhan, lawas sudah anu kada baikan lawan Tuhan, temusuh lawan Tuhan lawas. Untung Tuhan ni masih baikan. Padahal hari-hari kita menyumpahi Tuhan, madahkan Tuhan kada adil, suapi Tuhan ja kita makan. Allah. Minum diminumi sidin, guring diguringakan sidin. Padahal hari-hari melawan Tuhan, hari-hari kada maasi Tuhan, guring diguringakan sidin, makan disuapi sidin, bajalan digarakakan sidin, baduduk didudukakan sidin. Ingatkah sebuah sejarah di mana seorang buta Yahudi yang hidup di zaman Nabi, yang musuhnya paling dibencinya adalah Rasulullah. Hari-hari caci maki lawan Rasulullah itu adalah makanannya. Namun, inya kada menyadari bahwa yang memakani inya setiap hari adalah Rasulullah dengan tangan mulianya beliau. Dimakani si buta Yahudi nih. Si buta Yahudi nang kada tahu nih bila bepender imbah sudah makan tuh, unda muar banar lawan Muhammad. Unda kada katuju lawan Muhammad. Pokoknya Muhammad tuh paling benci unda di dunia ini. Nang memakani ini nang disambati. Hari-hari meninggal Rasulullah. Setelah meninggal, riwayat menyatakan Sayyidina Ali tanya Sayyidatina Fatimah, "Fatimah, aku ni ada pang tepikir amalan abah nih." Kan Rasulullah mintuha kan? "Adakah nang handak kusambungakan?" Jadi jar Sayyidatina Fatimah, "Ada ai, urang Yahudi itu nah, abah tuh hari-hari memakani." Kada tahu kisah jua. Saya kada tahu kisah. Cuma itu tahunya memakani itu Nabi siang. Bilang makan, makani, makani. Wah, aku nyambung di sini nanti. Sok harinya dibawakan makanan. Saat Sayyidina Ali menyuapakan makanan, dijapainya tangan Sayyidina Ali untuk menyuap ke makan, ke muntungnya. Siapa ikam? Siapa ikam, nanya. Sayyidina Ali masih menyembunyikan, yang memakani ikam pang tiap hari. Kebenciannya lawan Nabi Muhammad tu luar biasa. Oh, nda muar banar lawan Muhammad. Itu aja sambil disuapi nih. Terus asa lain inya. Tangan nang pernah disentuhnya tangan seperti kapas. Tangan yang pernah disentuhnya lembut selembut-lembutnya. Tangan itu kadada lagi jinya, lain nih, lain inya, buta. Menyambati Nabi Muhammad tu bilang hapus. Sayyidina Ali, masya Allah. Kaya apa Sayyidina Ali kam? Betapa hebatnya Rasulullah, jar Sayyidina Ali. Betapa mulianya akhlak Rasulullah. Diam ya. Gitu. Lalu dipaksanya, ikam ni lain. Ikam ni lain orang yang memakani aku setiap hari. Aku tahu ini lain. Ini tangan lain, cara menyuapi lain. Takasar sedikit. Takasar ai. Sayyidina Ali cinta Rasulullah. Di hadapan Sayyidina Ali, Rasulullah dihina-hina. Dah, anu dijujuhung sidin. Muar jua sidin. Bujur itu logika normal, tapi masih dalam bentuk kesabaran. Lain inya ni nang memakani aku, lain orang yang hari-hari memakani aku, menyuap aku, lain. Apa? Jar Sayyidina Ali, muar jua sudah. Muar pang bahasa kita lah. Orang yang menyuapi nyawa telah meninggal dunia. Ikam ni siapa? Sangit. Apa, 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 itu. Jur jua. Aku adalah Sayyidina Ali. Siapa nyawa? Ali. Ali minantu Muhammad tu kah? Kasar. Sangit. Sayyidina Ali masih, untung kada cabut pedang nih. Nyawa tahulah, jar Sayyidina Ali. Nang hari-hari memakani nyawa tu iya urang nang nyawa sambati. Hari-hari yang lembut menyuapi nyawa, hari-hari yang tangannya nyawa sentuh, hari-hari yang tangannya memasukkan ke mulut nyawa dengan lembut, yang mengenyangi nyawa, ialah Muhammad bin Abdullah. Menangislah si Yahudi. Meminta ampun, meminta maaf. Coba kita ambil kisah Yahudi mahapak, benci lawan Nabi Muhammad. Nabi Muhammadnya terus menyuapi. Setelah tahu siapa yang menyuapinya, hati benci menjadi cinta. Nah, sekarang kita nih hari-hari disuapi Tuhan, hari-hari memusuhi Tuhan, sembahyang disuruh kada mau, puasa disuruh kada mau. Sekarang tahu nang menyuapi kita nih Allah nang menyuruh kita nang setumat minta waktu dua rakaat subuh, tiga rakaat maghrib, empat rakaat duhur, asar, isya, nang itu urangnya nang menyuapi. Apakah hati kita mau berubah? Pengoler menjadi rajin, enggan menjadi mau. Itu aja tuh sekelumit cerita sejarah bahwa Yahudi yang benci telah berubah menjadi cinta. Karena sebelumnya inya kada tahu, setelah inya tahu, dia pun jatuh cinta. Hari-hari Rasulullah, Allah ni hari-hari nyuapi kita, mencariakan baras, maantari baras, maantari iwak, hari-hari kitanya mangaji, waja karas, marabihi, pasala. Hari-hari. Allahu Akbar. Untung kada ditempeleng Tuhan ikam. Bismillah. Iya. Dhalin. Hari-hari sembahyang kene. Untung kada ditempeleng Tuhan. Allah tetap habis sembahyang, ya Allah, Firdaus, ya Allah. Lolo lagi sembahyang nih luput sudah Firdaus, ya Allah. Tuntung mak sembahyang apa? Itik bahadangan, nasi bahadangan. Mudahan hati kita Jadi berubah. Allah begitu baik kepada kita, kita nang begitu jahat sama Allah. Ya nang, Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu. A'udzu bika min syarri ma sana'tu. Abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dzambi faghfirli. Sayyidul istighfar. Ya Allah, hari-hari pian kada pernah berubah menjulungi kenyamanan, kenikmatan lawan ulun, padahal hari-hari ulun menjulungi kesalahan dan dosa lawan pian. Ulun ni urang pembangkang, ulun nang kada paasian, tapi pian kada beubah, malah bebaik lawan ulun, bebagus kebaikan pian lawan ulun. Faghfirli, hari ini ulun datang kepada pian, ampuni ya Allah. Ampuni ulun, jangan sangiti lagi ya Allah. Ulun yakin hatan ulun benci lawan pian ja, pian kada sangit lawan ulun. Pian masih baikan lawan ulun, masih sayang lawan ulun, memakani, meminumi. Ulun mohon ampuni ulun, ampuni ulun. Maka siapa nang bertobat, yakin Allah akan terima taubatnya. Dua, khauf, jangan tapi wani lawan Tuhan. Tiga, sifat nang bagus, zuhud, menyukuri walau sedikit. Kaampat, sobar, jangan menyalahakan dan menyangka dan menilai Tuhan nang kada baik. Ranai ja, sobar bila dibari musibah. Jangan hamuk, jangan menilai Tuhan nang kada-kada. Itu kena perinciannya panjang lebar. Kalima, syukur, syukur, himung terus. Kaanam, ikhlas. Katujuh, tawakal. Kadalapan, cinta. Kasambilan, ridha. Ka-10, katuju mati. Hakun aja mati. Kada nang bapikir tuh, kalain pang Tuhan dulu. Ulun bajudi-judi ja Tuhan ai. Nang lain aja dicabut dulu. Kada, malah wayah ini gin Tuhan ai ulun katuju. Han, karena mati bertemu cinta dengan orang yang dicintai. Nah, al-faslul awal fit taubah, pasal yang pertama pada menyatakan taubat. Adapun taubat itu maka yaitu permulaan jalan bagi salikin. Nah, artinya orang nang handak menuju Allah, pamulaan nang harus inya gawi ampih kada bagus, handak bagus saja. Nah, ini kebersihan hati. Handak bagus, kada handak lagi kada bagus. Nah, ini awal perubahan hati yang di dalam bab agama disebut taubat. Nah, jadi ke situ dulu, insya Allah sambungannya akan datang. Ini sumbangan minggu pertama yang kemarin, jumlah yang ulun terima catatannya ialah amplop yang kami terima untuk maulid total 21.300.000. Adapun bakul yang dijalankan adalah 137.650.750.000. 137 juta 600, apa tuh? 65 750. Nah, total duit sabarataan nang kami terima 158.950.750. Sembilan, jadi 158 juta, 158 juta 950. Jadi mudah-mudahan malam ini bertambah pulang, karena rencananya nukar daging itu 1.250 kilo, kemungkinan duitnya itu 150-an juta sudah duitnya. Jadi duit bumbu lagi, duit. Nah, baras ada jua nang menyumbang sudah, baras usang itu beberapa karung. Insya Allah pokoknya kita acara hujan kada hujan tetap acara. Insya Allah imbah sembahyang subuh mari Jumat 12 Rabiul Awal. Jadi besubuh dulu, mbah tu mungkin bewirid, mbah tu beistirahat kah kena satumat, berokok, minum kopi dulu, mbah tu bulikan lagi. Kada, artinya kita baca maulid seadanya, tahlil, untuk apa? Ta'zim dengan wujud dan lahirnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Minta ampun, minta ridha dunia akhirat. Wallahu a'lam bishawab.